kucing lucu. Kenapa kucingnya babak bunga bang? Kucingnya tak beda kok ya? Semangat. Suara main. Mulai nih kerung suaranya yang paling betul lah untuk kucing. Iya kok ngeringan. Ini kok rata tundang. Lah kucingnya ini sekarang mama kok yang meturan main metu bener. Bener lu ngomongnya. Gila ngambek nih di putut.